Oh, pini abangke kechengsi arni lo, oh, kopilo 18 ajo pen labangso adim ingpulo non, Inter College aphan ingdeng sirkep kechok labangso All Karbi Anglong Inter College aphan non ingpu-ikdet pen non lasonsi room kachedam mate methang methang a-camp kachedam lason hedi. Lasi neli nangpaklang ponpo. Monit student dopik an, lasonsi prekjam prekjam a-college pensi lason vanglo lapen ke non labangke room kachedamlo alanglitum mane a-camp hedi. Ajo kedo adim lasonsi chedam replo. Prekjam prekjam a-college pen vangsi non abangke ahem mate a-room a-room si non lason chedam replo. Oh, kebi adim lake dak Diphu matlo, dak Joysing Doloi Auditorium ladak si biponlo. Lapen ke penang ahormu chetong di oh, dopik dopik hangjang nangtum tame theklonglo. Lasonsi prekjam prekjam a-college pen non vangbomlo. Lapu chetongbomlo, lasi lapu nangpaklang ponbompo video abang nanglang anthorno. So non abangke lake netum kosonlo a-camp lo mate netum dak theklonglo lake netum kedo adim lo. Pilo puji Harlongbi Velongbi College netum Deithor pensi kevang hedi lake netum a-camp lo. Lapu ke arlosomar si dolo, anke lapu ke netum pinsomar si dolo. Lapen lapu ke netum president lo. And boys atum room abangke lasonsi yo. Lasonsi nangpathik pilo. Oh, lapen ke lapu anta hedi. Lasonsi prekjam prekjam. Kosonlo kevang atum lo. A-college kaprek kaprek hedi. Lapen ke lake nelitum a-college lo. Dak a-banner tarlo. Okay. Chalo, dak vang pen ning samo ma? Oh, samlo, ekdom. Happy, joyful, man. Enjoy. Dei. Ta, sure lo dei. Ke lapu abangke arlosomar room lo. Lasonsi dolo yo, pon ta. Oh, non abangke ladak meeting chingvai ponlang pu la union body atum an lasonsi prekjam prekjam a-college pen union body atum an chetongsi penap 19 adap pen kosonsi Inter College aphan keklem ponji ma mate kosonsi kepachun pon thekji ma lahai akam kachingvaiji pu pen ajoksi dak meeting dolo dak. Pini kachetong college kedo-an itum chingvai lapen nang laso amei, lasi non kechengsi neli kehang atum labangke Diphu Government College akongchunbang labangke amei phun do pulote itum Hongjai along kevang di pachingthur. President Secretary nangdo pulote Hongjai along kevang di pachingthur. Adunthu neli hang atum labangke Diphu Polytechnic. Nanglitum ta jongsi do pulote President lapen Secretary kevang di pachingthur. Pen adunthu neli hang atum Diphu Commerce College. Nanglitum ta jongsi do pulote President lapen Secretary kevang di pachingthur. Adunthu neli hangthuji Diphu ITI. Nanglitum jongsi do pulote Hongjai along kevang di pachingthur. Puthot ilitum chohang ponthulu nang labangke Harlongbi Velongbi College President kalite Secretary nanglitum jongsi do pulote Hongjai along kevang di pachingthur. Harlongbi Velongbi College. Adunthu neli chohang atum labangke Deopani College. President kalite Secretary nanglitum do pulote Hongjai along kevang di pachingthur. Adunthu neli chohang atum labangke Bokajan College. Nanglitum ta President kalite Secretary do pulote kevang di pachingthur. Adunthu neli chohang atum Eastern Karbi Anglong College. Nanglitum ta jongsi do pulote Hongjai along kevang di pachingthur. Adunthu neli chohang atum Rukasen College, Volongkom Aji. President lapen Secretary nanglitum jongsi do pulote kevang di pachingthur. Adunthu neli chohang atum Howraghat College, Howraghat, nanglitum jongsi do pulote President lapen Secretary kevang di pachingthur. Adunthu ne chohang ingtung Thongdok Bey College, Dongmukak nang jongsi do pulote Hongjai kevang jongsi chunilo. Adunthu neli chohang ingtung Vothatlangso College President and Secretary nangtum jongsi do pulote Hongjai along an kevang jongsi chunilo. Diya iktha, Semson Sing Ingti College Vothatlangso. Komatne college amen nangchipi dolang ma? Diphu Commerce College vanglo. Kardom pipajirlo, neli men Barnabas Singnar, neli Deopani College pen, neli non charlibom ke fifth semester, neli abangke cultural secretary arpusi neli ninglo. Kardom aphrangsi, ladak kachetong arat do-an aphan sitame neli pen kardom pajirlo. Nelitum lake Thongdok Bey College pensi vang, neli men lake Tharen Longkirla Teron, lapen neli chunbang arpusi kimbom. Kardom. Kardom, kadokave aphan ta. Neli men Thare Borem Rongpi, neli Thongdok Bey College pensi kevang, neli maiphu arpusi dengponbom. Kardom kadokave aphan ta, neli men Sami Rosanika Rongpipi, neli Bokajan College pensi. Aphrangsi neli arnisi kardom pajirlo kadokave aphan sitame, neli Thare Sarbi Mihi, neli Bokajan College pensi kevang. Aphrangsi kadokave aphan ta arni kangsam akardom pajirlo, kardom. Neli men Thare Robinson Rongphar, neli dak Diphu Polytechnic pensi. Kadokave aphan ta arni kangsam akardom pajirlo. Neli men lake Thare Raikon Milik. Lapen neli non fifth semester arni charlibom Diphu Polytechnic along. Lapen neli president angdeng si dengpon-ikbom. Aphrangsi kadokave aphan sitame jutang kachinghon akardom pipajirlo, kardom. Neli men Thare Jenson Ingti Kathar, neli rong Vothatlangso, lapen neli non charlibom fifth semester, lapen neli non amat dun maiphu abang sab avedetlo aman dan si laso aningkan abangke dun maiphu anghoi abang lang chari aphan arpu nangpekpon, kardom. Kadokave aphan sitame arni kangsam akardom pajirlo, kardom. Neli men ke Bolongki Milik, neli Vothatlangso Semson Sing Ingti College pensi kevang, lapen neli dak General Secretary arpusi klembom, lapen neli non charlibom lake fifth semester. Kardom. Nelitum pen alamthe nanglitum arjupon. Chengsi labangke Diphu Govt College pensi chengponpo. Si nanglitum pen le banghini angbong komatsi lamthe kethanji ma nanglitum chingvai dan. Kopisi nanglitum kepaklangdunji ma, pen kopisi kemeji ma, laso aphuthak chihek dan. Athepi ke lahelo, ilitum Karbi ariso ejang atum, penang an ariso ejang atum ke ilitum ajutang ajuban ilitum kachirim kepangkre do. Si ilitum lo kacharli ariso ejang atum jongsi, lo kacharli abangphu atum jongsi itum japonpe pulote, itum kevangji labangso ajutang, labangso ajuban itum ko-ansi aphrang pon thekpo. Lasi laso aphuthak si ilitum athepi enpon nangpo, lapen ethe abang ke lalo, ilitum labangso inter college ilitum pipon ta choklang ma mate itum ingtonkok nang ma mate itum lapusi padambompo ma, laso aphuthak si nanglitum pen lamthe paklang ma. Kadokave aphan ta arni kangsam akardom. Introduction apart abang ke neli damdelo, lasi neli first labang ke dak konchunbang atum aphansi neli choro kangtung. Alanglitum, nelitum aphan ke invite mate kadokave college aphan ke invite lake lamso alam kali. Lake ako kadokave Karbi Anglong East West, pupe Karbi Anglong a-college do-an aphan ke-invite ke lake lamso kali lapen la kapachingrumdet ke lake isi lamso kali pusi pudam ini. Ahok lo, problem ahin abang ke nelitum vehicles problem ta dolo, transportation, lapen hadak refreshment lahai sitame nelitum asabo problem face lo. Sita labang ke che-adjust lo, ke about the, mo pen alang kipu, cultural ahin abang ke lake ansose si aphrang pon nangpo mate japon nangpo lapen alanglitum aphan choro par nangji, ala athe abang ke mathadam la jongsi inter college, college ahin jo along jongsi cultural along, cultural along birlo pulote mo aphrang ke bangji, mate mo penap ason, mate penap tik la, labang ke virdet ding. Lasi ilitum college along kacharli atum jongsi aphrang ponpe pulote la kaprek atum ke kachinine ta do tahai ji, like, koson lo. Like school kedunde mate college kedunde lahai atum abang ke aphi si dobompo. Lapen jongsi ilitum kacharli atum jong. Ansi kadokave ladak chetong arat do-an lapen ahin ahin college pen kevang boarding chief atum an sitame kardom pajirlo, kardom. Lasi nelitum Thong Nokbe College ahin pen lamthe kepaklang mate ladak chethan chimum ajai mek along neli kepaklang kangtung alamthe abang lapu-an lo. Ilitum mo pen maiphu kehai ningje-lo. Laso KLGA pen kapatiri pipon la non asonthot a-program piver na la. Lasi neli ahin pen abang ke nelitum kipuji abang ke pi ta chok. Ahok, ilitum college along pen sitame itum identity lo lake, cultural ahin pen amat titi, itum akhei aphan paphrangpo, itum akhei aphan chinipo. Sitame isi kedekup abang ke pen ta akhei itum ningje bomlo, transportation ahin ta. Lasi dak akhei atum nanglitum jongsi labangso transportation abang jongsi nanglitum college ahin aphan asapso kepanong do pulote labang ke ahin ahin college pen nanglitum detji pusi neli ningje. Lalo. Lasi nelitum a-college pen sitame pining abang ke un-elo bon pusi nelitum chemathalo. Ahin ahin phuri lap sitame longledetlo. Mane MLA along sitame damlo 5000. Ike 5000 nelitum kopilo klempo. Rehearsal ta dorde. Jo. Lason. Lasi college pen ta ningkan abang ke fund release. Cultural fund, Karbi cultural competition fund release. Sitame pining abang release de. Pi apotlo release det ke Karbi cultural ta mane pidunlo pulotangte Boro cultural ta pidun nanglipo. Anke ha konane community do, ha atum aphan pidun nangpo. Pining ke lasi itum college abang ke stop check. Lapen construction ta dobom lasi, ne pidundedet college abang ke. Lalo lapen kedo kethak along neli kiningje kangtung lake cup pen hardung abang nangpi asonte mesenji, la langchosok aphan neli labang nangpidet asonte mesenji. Lapen mo pen khei kaningjelo la son lo carpet pulo ha, tarpaulin neli, la nangpidet asonte mesenji. Lapen hala KLGA group along hadak directive alo nang, directive alo program alo le, nanglo-etlo. Lasi laso alo ahok lo ne ahok he ne. Sitame hala dak ketok abang ke Langthama ta dokoklo, lapen Sonsuri kechibung ta dolo, lapen Tholong kaparting ta do. Lapen Luncheto ta do, Tarlokiti ta do. Sitame directive alo college pen itum aphan apale abang ke ave. Lasi labang ke dopo ma mate avepo ma, labang ke kethan paklar daksi kemeji. Lapen Adam Asar Alun, Adam Asar Alun sitame ladak ta angkung do, koson angkung abangsi kechepate ponji, la ta lo. Lasi neli la-an than pajir bidam delo, la-an than pensi lamthe rikchiklo, kardom. Kardom, neli men Thari Sarki Mihi, neli Bokajan College pen, neli lam pati rere neli thiyek pensi ajalam sitame than pon-ikpo. Nelitum abang ke kevang kedam lahai abang ke kesung ave, athe college pen nelitum aphan ningkanvang tame bus abang ke nang-reserve pidunver. Sitame kesung alam ke lapu henlo, nelitum non ta siksak olo mane exam aphrang aphrangsi labangso inter college an abidun kok ma. Laso along nelitum student atum ta mane adhek atum ke nangcharlidun vekvek ta nangdun longledet atum ta dolo. La exam aphrang la FYUG atum exam do mate. So for Ini lun benda chok jadi. Pini kedam ong masi kengkang rejang ta dolo. Si kechengsi nelitum Karbi Lo Charli Jutang Terang ahin pen nanglitum nangpaklangdun alam nelitum ahin pen nangpaklangji ke lahenlo. Diphu Govt College ahin pen ke aningkanvang sitame kedam kevang asiksak lahai, lapen te kechung kejun ahin asapso alanglitum pulo. Lasi laso abang ke nelitum kematha pon ke lalo, nelitum ketok ketok avelang, nelitum kecheparai ave kali. Penang Diphu along nangpilo pulote Diphu Govt College, Diphu Commerce College, Polytechnic, ITI, alangtum abang ke bus aphan abang ke avelo. Lake nelitum ahin pensi isi kecheparailo. Sita nanglitum jongsi non son waste pinangkok pulote Baithalangso, anke Baithalangso Semson Sing Ingti, Rangsina College, Kopili College, latum pulote bus longlelo. Lake nelitum isi penap nelitum isi memorandum pidunpo. Non son ko hola dak Thong Nokbe along pikok pulote lake Rukasen College tangho, Commerce, Howraghat College tangho, lapen te Thong Nokbe tangho, longver kedeng atum ke longlelo. Lasonsi nelitum cheparai ponlo. Lasi laso ahin abang ke nelitum ningduklo, anuttin tame nangchepaklangpon, lake ahoklo suku. Te lake ador ke kompel lake longlongji ahormu te kali, pen lake itum menmen le tangka dolo kali hala menmen kehang le nangdunji te kali, lake ho irui pen aphrangsi nelitum chesik chedang nangji. Lasi ahoklo labang nelitum tiri kam ahin pen tame nelitum nanglitum aphan pajoidun thekthedetlo. Tame anke nelitum pu isi pen isi, isi pen isi itum klem ponbomlo nang, anke labangso kesung pen itum chepajoklo nang, labang itum anke bor-i ponpo. Si Harlongbi Bilongbi College labang ke penang kesung piklo, athe alanglitum ke ho heloving pensi helovinglo, itum dak Diphu pen ke helovinglo. Si alanglitum ke laso ahin ke nangkipudun ke lake kalanglo. Sitame anke ilitum penap arni vanglote ilitum labangso kesung pen kechepajokji aphan ilitum ahin pen tame chingvai chingsai ponpo. Lasi son thakthak, son thakthak Deopani College atum ta dolang, alangtum ta kiri karlanglo, tangka maha ahinlo. Alangtum ta sapso kesung do pusi pulo, lasi ke, lahelo alamthe ke ilitum kesung ke kedam kevanglo, tangka mahalo, lalo lapen te pending support, pau pen nanglitum pulo jambili athon thon, nangding cheng thon. Lason thom le ilitum aphan joike lo pulote, ilitum jutang apangtai aphan ke ilitum apor nangve. Sitame non lo abang ke, penang nang college atum abang ke vangvedet ke lason thom kacheton te lo labang mate isi lo. Pen Rukasen College pen ta pau pen thuthulo latum ta kedo hala barso kethe adim, barpi kedo adim, alanglitum abang aduk tebok hethu. Lasi neli ladak laso amei along tame, alam le juno dak tame neli than nangkokpo. Nanglitum ke kecharli bangphu bangphi atum saidelo, ilitum ladak pen isi discipline lo, itum dak isi kecharli pon nangpo. Lasi nanglitum aphan nangkepadong, nanglitum aphan nangkethik pido, laso ahem arlo along tame nanglitum penap penap non pen tame nanglitum dodam dilo. Lapu anat ta pinso kethak dolo, lapu anat ta arloso kethak dolo, lapu anat room phli dolo, lapu anat room phli dolo, angsong tame room phli dolo. Hala lapu anat tame room phli dolo. Lapen nanglitum lapu anat tame nanglitum aphan nangkepi dolo room, lapu ta room pho dolo. Lasi anke nanglitum barpi non barso non nanglitum aphan nangkepadongpi adim, nanglitum aphan nangkepipi adim, hadak nanglitum damsonte mesen jitu. Lasi alanglitum ta kechak un-e ahoklo, penap dik lo man ke nanglitum ta un-edetji. Lasi bangphutin dak atum aphan nanglitum chethan damnon. Barpi barso kedo abang ke nanglitum anke hala nanglitum kedo adung arai dodedet pen. Laso arlo along kedo-an, tapi nanglitum dak kedo aphansi ji chunilo. Lasi son thakthak, penang an dolang, Howraghat College ta lalo, nanglitum kedam kevanglo. Lasi laso aphan tame, penang an ke ilitum, penap, ilitum ari chubang kipot, ilitum an kesung kevang ke itum chethan chimum nang. Eastern College ta lalo, kedo kethak lahailo. Lasi lahai tame kedo kethak lo, la itum kedam kevang aphan. Lahai tame anke ilitum kechepajok ponji aphan le itum klem pon manang. Si Thong Nokbe ta lapuson thakthak lo, alanglitum tame penang an akesung pu dolo, lapen isi pamul nangli kipu abangke Adam Asar. Adam Asar lake nelitum hadak kejong nangjongdunde, sitame Adam Asar along nanglitum kachesik nangji kipi nong pen ke nelitum non son piso riso kechehang, ningpi ningso kechingki, o lahai le nanglitum chesik chedang ponlo. Nanglitum lason thom lason ni angbong le nanglitum chepate tame thangthe. Athe nelitum ne Adam Asar pulote nelitum ingthumlo pute lake dingte. Lake itum dak penang apor en diji. Lasi nanglitum thihek pen lason thom hedi, Adam Asar along lahai pen le nanglitum charli ponlote choklo. Chokji ke di, nanglitum klarlo ke di.